para dagiti nalaing nga agi pleasing para kanyayo. Awan makakita kanya tato isu nga idarastan maalakan. Awan makakita kanya tato isu nga idarastan. Di ka nga madanagan, di ka nga parigatan, jak nga itultulad ken kajay inobra ni Brian. Isu nga isika lang, akal makalang, ket baka damdaman ket agbalin ka nga inan. Paneknek kagmet ken aramidek, no anyam mapasama kanya tanga dua. Naginayata ket inayatnak, isu nga awan tida nagpuro nervyos lang yewo. Awan makakita kanya tato isu nga idarastan maalakan. Awan makakita kanya tato isu nga idarastan maalakan.